describes him as the man that is fulfilled. Mandithi umntu obebhala phaa uthi The writer says uJob ugqibelele Job was complete. ngendlela ambona ngayo. The way he Ngoba observed, wayenezinto zonke nezulu lilithi ugqibelele. because he had all things and also heaven testified. Kodwa kwalona izulu But even the heavens, lingene entlanganisweni ngoJob. It went into the court session because of Job, Lijonge impilo kaJob. Looking at his life. Libone into yoba ngabana ikhona indawo enenyawo lemfene empilweni kaJob. And he saw that there's something that is new in his life. Limchwechwe. And it visits him. Cela le imakhe kumama limchwechwe And it visits him ngusathana through the devil. Awuzenza xa umkhethwa enokukhokhelisa. When the chosen person, if the chosen person Angakhokhelisa into yoba ngabana unezinto eziphathekayo. They can only focus on the things that are tangible. Unezinto eziphathekayo. The things that are tangible. Ikhona into There is something ethethwa nguMarko 7 verse 21 that Mark 7 says uthi ziphuma ngaphakathi that they come from within, entliziyweni yomntu izinto ziba zinezincama. From the heart of man that makes him different. UJob Job njengomkhethwa is the chosen one. I-abundance Ezi zinto zininzi, yambhenca it exposed him ngoba yamenza wasusa amehlo because it made him kwimbangi nomgqibelelisi to remove his eyes from the author and wajongisa amehlo wakhe and he focused his eyes in abundance. Unto the abundance only. It's also a warning to you. Sisilumkiso nakuwe esi. As we are pursuing this journey, Njengokuba sikule ndlela, If uyenze kakuhle le nto ndikuxelela yona, if you do all these things diligently, abundance is coming on your way. Okuphuphumayo kuyeza kuwe. But zugade le nto. But you must be careful of this. Zugade le nto. Be careful of this. Uzawumva uJobi after zenzeke zonke ezi zinto empilweni yakhe. You will hear Job after all these calamities has happened in him. Uzamva kuchapter 29. In the chapter 29, Ubuza uThixo he is asking God into yoba andinguyanga lwaka ndithetha ibe kuthiwa ngu-120 tata abantu. Am I not the one that when I spoke, I had an aura and I spoke? Abalambileyo bendibahoya. Those who are poor, I looked after them. Abahlolokazi bebehoywa ndim. I looked after the widows as well. Umbono wam bekuthiwa ndizawuthetha entlanganisweni kuthiwe thulani uzawuthetha uJobi. If Job was about to speak, everyone would be quiet in the meeting. uJobi bazalwane, Job, unento angazange ayiqaphele ngobuninzi bezinto. There is something that he did not recognize about the abundance of things. Zakhulisa ikratshi ngaphakathi empilweni yakhe. It can make you to have pride. Uzamva ka ethetha ebhaqa. When he speaks and he Uthi linyothuwe. he says, Linyothuwe ithemba lam. My hope has been removed Njengomthi. as a tree. Into eyibangela bathethe loo nto uJobi. The reason he speaks, Izinto eziphathekayo zasuka. All the tangible things were removed from his life. Kuba nengoma ehlabelela. There was a song you sang Wayihlabelela le ngoma. Ngoku mva nje. Lately. You always sing this song. Ncebakazi. Yebo bakithi sowubona le lothuma izulu lingele lithi ke uJesu. Jesu. ilanga, bazalwane, There comes a day, brethren, uba ungakhokelisa loo ndawo kuqala, if you can focus on that aspect, kuza ilanga loba siyawubona. There's a time when we shall see him. Ezi zinto zi-abundantly uzifumene, All these things you have received in abundance, ezingazufunyanelwa ndawo phambi kobuso bakhe. There will be no place found for them in the eyes of God. Sobona lo uJesu. Ndenzela uba kuhlale le nto apha engqondweni yakho. I want this to stick into your mind. Umkhethwa into agcinelwe yona kweli cala What a chosen person has been kept here in this earth, is to be an ambassador of heaven. Ukuba abonakalalise amazulu emhlabeni. Yinto yoba Abe umkhethwa ukholo uba izulu lihambe ngaye. The chosen person is there for heaven to walk in him. Abakhethwa baposishiniwe lizulu The chosen people are positioned by heaven. so that when heaven isiza Xa izulu lisiza, izothatha ikingdom, coming to fetch or to take the kingdom, akukho bantu bazawuya phezulu. No people will go up. Iphezulu lisezantsi. The heaven will be down here. Mhlawumbi zange uxelelwe loo nto. Maybe you were never told of this. Now we are busy preparing Siyalungiselela ke ngoku ambassadors of heaven, oonozakuzaku bezulu, into yoba ngabana izulu lifike ekhona uminister of finance, that when the heaven comes, it comes lifike ekhona uminister of education, ungqongqoshe wezemfundo ekhona. Lifike ekhona uminister of agriculture, Kube khona ungqongqoshe wezemfundo. Lifike ekhona uminister of health. It finds the health minister present. Ezi ministers zizawufumaneka phakathi kubakhethwa. These ministers are going to be found amongst the chosen ones. But there are limitations. Kodwa ke kukhona There are limitations. Kukhona izinto, Ikhona imigomo there are barriers ezibavaleleyo abakhwetha uba bangakwazi ukuvela. That are enclosing the chosen people. Baphela beyenza into kaThixo just for chatting. They only do the thing of God only for fellowship. I was listening to another guy Bendimameleyo ke omnye umfo. obethetha, it's just a boy, He was speaking, he's just a little man. esithi kwabanoKrestu akho akudingi abafelwe nguKrestu Those that Jesus died for, akudingi inkululeko, inkululeko seyifikile. Yes, abayidingi, but abakabikho kuyo. There is no deliverance needed. Yes, they don't need it, but they are not in it. Ndiyayibona ke, tata umpostile, le nto yokuthi nantsi le problem I saw this is the problem yenza amaKrestu abe ignorant. That makes believers to be ignorant. Siphamandla. Christians are so ignorant. Amakholwa ke akazi. In fact, they are in denial. Bayayiphika. Zibe iimpawu zoba ngabana abakabikho kule ndawo bafuna kuyo ziselubala. But the signs that they have not arrived, Because the scripture, ngoba ilizwi it says you are not a tail, you are a head. Says awungomsila, uyintloko. Abhizi ngoku. The Christians are busy. Upasiswe umthetho wovala icawe ingolothukayo. There is a law that is being passed that churches will be closed, and this is the only time that they get frightened. Why? Kutheni kunjalo? Abasibambanga ii-positions ezicritical. They have not occupied critical positions in government. If epalamente ebekhona umthetho ngokobizo If there was in parliament an elect of God enomoya kaThixo with the Spirit of God, ebezayi-influensa igovernment he would have influenced the government njengoDaniyeli. As Daniel did. But ingxaki yabakhethwa But the problem with the chosen ones, ubukhethwa babo kufuna ukuba sezulwini. Them being chosen means that they will just go to heaven. Ayikuko kokuphila. It is not for living. Makhatheni bayesa. Uba umntu uthethwa ngoba umntu ubiziwe If people are called, kwaziwa into enye kwaziwa ipulpit. They only know the pulpit if you are only called. You They can only be know the- called Ungabizwa uba ube yifama yeetapile qha to do potato farming uexcele etapileni. And you excel in potatoes. Do Farming you potatoes. know ukwenza i-toilet paper kudinga iquality? Do you know making or manufacturing toilet paper rolls needs you to be called? But this church of God, Kodwa eli bandla likaThixo which represents the kingdom of God, eli libonakalisa ubukumkani bukaThixo. Aliyivumeli kingdom It does not allow ukuba inabe. So that it expands. Bayayilimitha ngepulpit. They limit the kingdom through the pulpit. Makhathalabayaso. Vumela ondilisa bokwenza intlekisa. You allow us to make fun of you Kuwe bekwazi uba ubiziwe. Because they know that you are called. Uzowubhitilisa apha emva kwepulpiti ngoba ucinga fanele ubizo lolwalapha qha. And also you will misinterpret scriptures here because you thought Ikhona engalithanda ngotata uMatyesini yokuba xa ebizwe yena acinga fanele nenkosikazi yakhe ibizwe ngolu hlobo There's lwakhe. Also another tendency to say if a man is called, also his wife is called. That is another tendency. Kanti asibizwanga sobabili. As we are taking this journey, bazalwane, As we partake on this journey, ndicela ningazi-inbox ngocinga ngepulpiti qha. Do not only box yourself thinking only about the pulpit. When God ethumela abakhethwa, When God sends the chosen people, uthumele for ii-aspects zonke zempilo. He sends them throughout all the aspects of our lives. This journey I'm taking you through, Olu hambo ndiluhambisa kuni it's gonna help you in all aspects of your life. liza kunceda kuzo zonke iixa zobomi bakho. The curtain ekuvalile is going to be opened. Le nto ikuvalele izawuvuleka. At least makundiva ke ndifumana uamen. Amen. Ingxaki yakho ucinga fanele uthakathile. You think you are bewitched. That is your problem. Awuthakathwanga mkhethwa, You are not bewitched. But you are less informed. Kodwa uswele ulwazi. We read last time Siye safunda in the book of Judges, kwincwadi yabagwebi, chapter 6, Judges chapter as I'm about 6. to close. Njengoba ndisenza uvala. Judges 6. Judges 6. Are you there? Yes. Read. From verse Verse 1. Ekaloku oonyana bakaSirayeli benza okubi emehlweni kaYehova. Wabanikela uYehova esandleni samaMidiyani iminyaka esixhenxe. Verse 2. Isandla samaMidiyane saba namandla phezu kwamaSirayeli. Oonyana bakaIsirayeli bazilungisela imigongxo esezintabeni nemiqolobha neemboniselo ngenxa yamaMidiyani. Verse 3. Kwathi xa behlwayele amaSirayeli enyuka amaMidiyani nama-Amaleki nabasempumalanga benyuka bawafikela bawangqinga bayonakalisa indyebo yelizwe kwada kwaya eGaza. Ingaske undiphe ngokwevesi ithi xa betheni verse 1 no. Kwathi xa behlwayele verse 3. Kwathi xa behlwayele amaSirayeli, enyuka amaMidiyani nama-Amaleki nabasempumalanga. Verse 4. Benyuka bawafikela, bawangqinga, bayonakalisa indyebo yelizwe. Ndicela ke sifocuse kwiinto ezimbini kule ndawo. I want us to focus on two things. Ithi indawo apha uIsrayeli wamona uThixo. It says Israel rebelled against God. We are still talking about umkhetho. Sithetha about the chosen one. Ithi ke ngoku banikelwa kumaMidiyane And they were given over to the Midianites for iminyaka esixhenxe. For 7 years. Xa ufika apha kuvesi 3, When you come to verse 3, ikhona into efihlwe pha kuvesi 3 there is something that is etolikwe yile vesi ngasentla. That is, it is only the verse above that is the Xa ufunda uvesi 3, When you read verse 3, you might think ungacinga ukuba amaMidiyane afika kangaphi. Midianites came only, But ithi banikelwa 7 years. But it says they were come for 7 years. It means Ithetha ukuthi iminyaka esixhenxe benziwa into enye. For 7 years, something was done, the same thing was done to them for 7 years. And ke ngoku netiming yokuba mayenziwe basele eyazi amaMidiyane. And there was a pattern to the timing. Bazalwane, The Midianites knew. amaMidiyane The Midianites, ayeselazi ixesha loku-attack uIsrayeli. They knew the time when to attack Israel. Ayengamlindi, ayengayi kuye xa etyalayo. They did not go to Israel when they are still sowing the seed. Ayemlinda xa ziqala uthi zavuthwa, baready for uba bayokuvuna. They were always waiting for the time of the harvest. Ngexesha lokuvuna, By the time of the harvest, ayebaphindaphinda amaMidiyane. They would come continually. Babehlaselwa nini? When were they attacked? Cela nithethe nam, babehlaselwa nini? Please speak to me. When were they Come, attacked? class, nibaninzi kodwa ninganiva. Ngexesha lesivuno. Ngexesha lantoni? Ngexesha lesivuno. Benziwani? They were attacked. Akho ngxaki kulexesha kusatyalwayo. When they are still sowing the seed, there is no Xa problem. izinto kufanele uba zibe ziyatyiwa, But when things are ripe, bayahlasela. They get attacked. Endaweni yoba ke uThixo izulu lithi kuye makahambe ayokulwa, In the place where heaven says he must go and fight, into eqale lamyalela yona abazalwane abayishaya indiva abangayihoyiyo. There is a commandment that heaven gave him that brethren, abazalwane Into bayeke. eyayisenza, it's not that bazalwane babevele bayeke nje uIsrayeli xa kuhlasela. Israel did not just sit when they are attacked. Babeyenza inzame kodwa babotshwe ngumthetho. They did their means, but there was a law that was holding them Into back. eyayibangela uba bangakwazi uwanqoba, What made them to not conquer the into Midianites? eyayiqulwa ngamaMidiyane yayiqulwa nangabo. The God of the Midianites was also their God that they were worshipping. Ngamanye amagama uThixo wamaMidiyane The God of the Midianites wayezivunela ngesizathu. Was harvesting through a reason. And bengenamandla. He was harvesting lawfully. Bengenamandla. They did not have power. Now when izulu lifika kuGideon When heaven comes to Gideon, as a chosen person, njengomntu okhethiweyo, limnika instructions. It gives him instructions. Cela uphakamise sispeaker sime ngenyawo. Simise nje ngenyawo, usibuyise usibeke phaa ekupheleni kwekwana yena thina yena, yes. Verse 25, read. Verse 25. Kwathi ngobo busuku wathi uYehova kuye, "Thabatha inkunzi yenkomo eyekayihlo." Cela undiphe intambo ezintathu zemayiki sezine. Ah. Thabatha inkunzi yenkomo eyekayihlo, eyesibini inkunzi eminyaka esixhenxe. Hayi, funa ezintathu. Esi sika-17. Esi. Usidilize isibingelelo sikaBhahali sikayihlo, umgawule uAshera ongakuso. Verse 26. Awu, susudlula tata. UThixo uyayibona le nto yenziwa ngamaMidiyane, mamuzenzo. God sees what the Midianites are doing, But into ayenzayo, but what God does, akahlaseli maMidiyane. He does not attack the Midianites. Udila nento eyenza amaMidiyane abe namandla towards He deals with the reason ama-Israyeli. that makes Midianites to be Uthi over. igama layo yi-altar. The name of that reason is the altar. Bazalwane, with you knowing or unknowing, Noba uyayazi noba uyazi. apha phantsi kwelanga silawulwa zii-altars. Below the sun there are altars that are regulating us. If I can quote, Uba ke ndingakukowutela. even organizations that you are following, Nemibutho lena niyilandelayo, banezabo ii-altars. They have their own altar. I-altar, bazalwane, Isibingelelo, bazalwane. inamandla wokubophelela izinto sezingahambi right for wena. It has power to hold you captive even if things are not going well with you. Wabanye abantu bebezibukela indaba izolo. How many people watched the news yesterday? Uyibonile i-EFF ne bezikwindawo eyi-1 You see, ne-ANC. the EFF and the ANC were in one. Uyazibona izitadium bezigcwele kangakanani. You see how filled are the stadiums. Ucinga fani uba aba bantu bonke bonele kuba phaa? Do you think all of those people are satisfied? Baya bekhalaza They go there complaining ngenxa yesibingelelo esibabizayo. because of the altar that is calling them. Jonga, i-ANC ndiyayazi awuyithandi, I know you don't love the ANC, kodwa wawungena kulaa ballot box, but when you reach that ballot box, ekuthiwa kuyaziye. you go to put your X Why? kwi-ANC. Kutheni kunjalo? Isibingelelo sayo sinamandla empilweni yakho. The altar of the ANC is powerful in your life. Allow me to teach you the laws Ndivumele ke ndikuxelele of altars. ngemithetho yezibingelelo. Just nje kancinci. Just a bit. If awukho kwi-altar Uba ukho phantsi kwasibingelelo or you don't have an altar, okanye awunasibingelelo, you are a victim of an altar. uzawuba lixhoba lesibingelelo. Ayikho into in between. Akho nto iphakathi. Life that we are living in Ubomi esiphila kubo is being ruled by altars. bulawulwa zizibingelelo. That was the main reason Yayiseso sizathu for uba izulu ukuba the heaven libeke yalo i-altar to also erect its own altar eGolgotha. in the mountain of Golgotha. Ingathi ndithetha kubantu abalahlekileyo. I'm speaking to people who are confused. Cela usithathe mntanam usibeke phaa. Put them there. Phaa icango lamayikhi kwalanto. Cela ndoda Thixo ubophelele ezinantsi kaphaa esiqinisa lanto. I want to demonstrate something tonight, today, Ndifuna ubonakalisa enye into namhlanje so that sizokwazi uhamba. so that we can walk. Ndicela uzibophelele apha esiqwini salo salento. Let's assume ukuthi esi speaker yi-altar. Ngabe sithi this speaker is an altar or it's isibingelelo. Ndifuna ukuyibonisa le nto. I want to demonstrate this. Khathazwa ngubani na? Onimthwalo yenu yoba lula. Yoba kalula. Cela abantu abayi-three, three. I need three people. Umntu akhethe intambo yakhe azibophelele phaa esiqwini. Yebo, angithi Zombonale. No. Wothuma. Wothuma izulu lingene. uJesu. uJesu. Ufanele. Yiba. Makadunyiswe. Dibanani sonke. Cela usondele. Sondelana apha esipikeni. Zamani ukuhlala noma nihleli njani nobathathu. Loduma. Yena uJesu. Ufanelwe. Edunyiswe. Isaiah 58 verse 12. Odade abafowethu. Masi. Phuma. Sikathathwa. Yebo bakithi. Bakithi. Othuma. Jesu. Yebo bakithi. Yena uJesu. Yebo bakithi ke. Yothuma, yothuma. Yena uJesu. Ufanelwe. Bawubona lehlobo. Vala amehlo wakho uthethe noThixo avule intliziyo yakho. Wena unguThixo ophilileyo, uThixo onamandla. Baba wethu onamandla, siyabonga. Sithi unguThixo ophilileyo, sithi unamandla. Ngeke akuvulele intliziyo. Let our hearts be opened, O Father. Susa ingubo kosususekiyo ngaphakathi. Susa ukwazi. Sizondlala kuwe. Ripandoko sipalato. Liparata sapata. Ilipanosiamata. Liprato sapakataya. Lipatakapatekedesia. Let us be able to receive. Likamando sapana ilama. Ritapakatalabasa. Lipatapalataya. Ritapayataya. Alibuyeli kuwe linamata. Izwi lakho manipaliataya. Ritapaso kataya. Mindopata ilabaya. Ritepeskopaya. Yena litha. Makapata liipasaya. Oh, siyafuna. Siyafuna ngaphakathi kwethu ukuthi usebenze, ukuthi ubonakale ngegama lakho eligcwele, ngegama lakho eliphilileyo. We thank you, Jesus. The subject that I'm going to touch today, Esi sifundo ndisichukumisa namhlanje it's so dangerous. Sinobungozi kakhulu. I won't allow anyone while I'm still here, Andikuvumela namnye xa ndisekhona apha ahlenyuka. To go up and down. When you talk about altars, Xa uthetha ngesibingelelo okanye izibingelelo, uthetha ngento eserious kakhulu in the spirit. Speaking about something that is very serious in the spirit. I pray the spirit of inspiration. Ndiyathandaza umoya. Let your heart be inspired. Vumela intliziyo yakho ibe Because a change without a change is not a change. Utshintsho ayilo tshintsho ngaphandleni kokuba wena utshintshe. Can you open your heart for him to contact you? Cela uvule intliziyo yakho ukuze akuchukumise. Because your heart is the only contact point of God. Ngoba intliziyo yakho yeyona ndawo uThixo achukumiseka yiyo. Talk to him and say, "Lord, touch me." Thetha naye uba uThixo andichukumise. Lord, touch me. As basizawuchukumisa into esensitive kubantu abakholwayo. As we are about to raise this sensitive topic to believers. Abafike ba-ignorant kuyo. Abo bafika bangazi. Shaya ngendima. They walk as if they are free, but they are not. Bahambe ngathi bakhululekile kodwa bengakhululekanga. Uthi othethayo kwincwadi yendumiso. When God speaks in the book of Psalms, Uthi ndingophilileyo phakathi kwabafile. He says, "I'm the living one amongst the dead." Salvation is not for churching. Insindiso ayoyokucawa. Insindiso yinto yokuphila. Salvation is for living. If ayikuphilisi insindiso, uphilisa insindiso wena. If it doesn't make you alive, you have to make salvation alive. I always tell abantu, Ndiye ndibaxelela abantu, if a church doesn't change you, ukuba inkonzo ayitshintshi, change the church. Tshintsha inkonzo. We are not here uba sifike sidanse siphume sisafana. We are not here just to dance and we go back. Whenever we come to the house of God, Xa sisiza endlini kaThixo, we are here to gather silapha ukuze iinkuni sibheke endlini siyobasa. So that we take what is here and go back to our homes. Isaiah. Isaiah chapter 58 verse 12. Bayakwakha amanxuwa angunaphakade abakowenu, uvuse iziseko zezizukulwana ngezizukulwana. Bathi ukukubiza ngumvingci wamathuba, ngumbuyisi womendo wokuhlala. Verse 13. No, I just only want verse 12. Anyone who can read it in English. Uphi umtoliki? Mareche. Oh. Read kodwa awunayo. Ubambekile. Oh, okay. Captive. Awukwazi awusazi lezi. Kodwa travel distance kangaka. Kama uyikhwele transport. As I've said in the beginning, Njengoba bendithethile ekuqaleni, a chosen person has a mandate. Umkhethwa. Ndathi masithathe umzekelo ngoGideon. Took the example of Gideon. Gideon was called UGideon wabizwa to save Israel ukusindisa uIsrayeli kumaMidian. From the Midianites. Useless umkhethwa ophila engayazi purpose yakhe. Akanamsebenzi umkhethwa that is living his life not knowing his purpose. Lowo akuvumelekanga noba ayicelebrate ibirthday yakhe. He is not even allowed to celebrate his own birthday. Ngoba ukhona nje akakaphili. Because he is just living but is not alive. Ukuphila kukwenza into ukuyizalele. Living makes what you were born with Eyahlukileyo kwabanye abantu. That is different from other people. Ungawulinge usiqhayisele uba uye wazalwa wade nawe wazala watshata waphangela waguga wafa uthi uphilile. Never go to us about those things. Ukuphila bazalwane Living, brethren, kukuthi xa uhambile ushebe uphile. Is that when you have passed on but you continue to Okanye live. ukuphila kukwenza into ezakwenza xa sowuhambile ishebe isenzeke. So living, it makes whatever you were doing when you were alive, it continues to Bona umaziyo happen. uJohnny Walker ubani uyaziyo uJohnny Walker? Who knows Johnny Walker? The whiskey. Yanazi ke yona uzawutshona. The whiskey, Johnny Walker. IJohnny Walker inendoda enentonga ba. Johnny Walker is a man that is a walking Johnny stick. Walker died long time ago, Wafa kudala. But he is still walking. Kodwa usahamba. Awuhlale phantsi ukuzibuza uba xa sendihambile yintoni ezawushiyeka iqhubekeka ichaza ngegama lam. Ask yourself, what is the legacy that you're going to leave that will explain about Ungandixeleli ngezindlu. yourself? Don't tell me about houses. Ungandixeleli ngeemoto. Don't tell me about cars. Ngoba ezi moto zakho uzazixelela ngazo Because your cars, azibancedanga bonke abantu. They could not help all people. Umkhethwa A chosen one. une-assignment. Unogqatso. Make sijongisise apha ke ngoku. Let us look on here. Apha phambi koGideon. Before Gideon, Njengoba ebizwa ngoba ungumvingci mazibuko, as he is called the repairer of foundations, kunengqinamba kune-challenge there are challenges, or a stumbling block esime phambi kwakhe there are barriers esithi elithi izulu sisibingelelo sikayise. That when heaven explains, it says the altar of his father. Nawe unazo. You also have. But iproblem awuzazi unazo. Kodwa ingxaki yakho, you don't know that you have the altar. UGideon ke yena wayesekwazile uidentifya uba esi sibingelelo sisebenza kanjani. Gideon did identify how the altar works. Esi sibingelelo le uGideon ajongene naso The altar that Gideon is facing, sasidla yonke into ngexesha lokuvuna. It was consuming all things by the time of harvest. Esiqaphela into yoba ayaphindaphinda amaMidiyani. You could notice that the Midianites are coming over and over again. Ingozi enkulu tata aqele ayenza amaMidiyani The danger that Midianites did kukunika uIsrayeli uba qubude kwisibingelelo sawo kuqala. Is giving Israel to bow to their own gods, the Ukwenzela Midianite uba gods, benze unothanda. So that they can do whatever they like to Israel. Being a chosen person, Ube ungumkhetho okanye uba ngumkhetho, you must be able to identify. Kumele ukwazi ucalula, You must be able to identify ukwazi uyibalula izinto that are within your reach in your family. Izinto ezilapha ekhayeni lakho. Because before Phambi kokuba you can be able to conquer nations, ukwazi ukuba unqobe izizwe, funeka uqale ngekhaya. You have to start with your home. You must be able Kumele ukwazi uku-identifya ubalula izinto ezisefemelini yakho things in your family ezingekho ecebeni likaThixo ngefemeli yakho. That are not in the plan of God for your family. I'm going to help you today. Ndizakunceda ke namhlanje. Mhlawumbi ubungayazi uba ikhona i-altar Maybe you did not know that there was an altar. In your life. Or there is an altar in your life. But I'm here to tell you Kodwa ndikholwa uba ndikuxelele. Ikhona. It is there. Lamentations 5 verse 7. Izililo. It says, "Our forefathers have sinned, Oobawo bonile and they are no more. Kwaye abasekho. But we are the one who are bearing their iniquities. Kodwa thina ke sithwele ubugwenxa babo. Imistake enkulu eyenziwe ngabantu abakholwayo The biggest mistake that believers has done Kukucinga fana uba umntu ofileyo akanakwenza nto ngexesha. is thinking that a person who is dead can do nothing to you. Ndiye ndiyibeke lula ndibuze uAdam noEva bakho. I will ask you where Adam and Eve is. Where is Adam? Bafile kodwa usasokoliswa ngabo even today. They are dead, but they are still troubling your life even today. How much more about your forefathers? How much more abantu bakowenu abaswelekileyo? There is an altar in your father's house. Kunesibingelelo endlini kayise. Let me just draw this map. Ndike ndiyibeke nje ngolu hlobo. Kunezwe elikweli lizwe libonakalayo elingabonakali. There is a realm that is unseen in this visible realm. Kunezwe elibonakalayo. There is a world that is seen. Kunezwe elingabonakali bawuzothi. There is an invisible world. Eli lingabonakali The invisible one. ndilibiza njengomama welibonakalayo. I call it the mother of the one that is visible. Uba konakele kwelibonakalayo, If something is happening in the visible world, konakele kwelibonakalayo, something has broken or something, ithetha ukuthi kwelingabonakali ikhona ingxaki. It means there is a problem in the invisible world. But abantu baleqa ukusebenza eli cala libonakalayo. But people are rushing to work on the visible world. Kukho ilizwe elihamba ecangkweli. There is another world that goes hand in hand with this one. Let me help you today how to identify Uzibalula njani ukuthi sikhona isibingelelo in your life. That there is an altar in your life? Let's read the book of Luke, chapter 1, verse 74. The book of Luke, chapter 1, verse 74. Kuba bazalwane sisebunyanini ngale ndlela sikhonza ngayo, If you are truthful with the way we worship God, Sizazivuma ezi zinto zizawuthethwa namhlanje. We will accept what is being spoken today. Luke chapter 1, verse 74. Read. Sokusinika ukuba sithi sihlangulwe esandleni seentshaba zethu, siyikhonze singenakoyika. Siyikhonze inkosi sitheni? Singenakoyika. Siyikhonze abazalwane inkosi sitheni? Singenakoyika. UYesu uzele into yoba simkhonze singenakoyika. But Kodwa ndibona abantu aboyikayo ukumkhonza. I'm seeing people who are afraid. Okanye ndibona abantu abamkhonza besoyika. I'm seeing people who worship God in fear. I want you to walk with me now. Just because along the way I'm going to feature my life in. Ndizawufaka ubomi bam njengoba siye siqhubeleka sincokola. When there is an altar in your life, Xa kunesibingelelo ebomini bakho, these are the signs. Zizo ezi iimpawu. When you see that in your life, ikhona into engahambi kakuhle kwi-angle ethile, When you see that in another angle of your life there is something that is not going according, when you start to pray about it, xa uqala ukuthandaza ngaloo nto, ufumane attack. You get attacked. That is the sign uba ikhona i-altar empilweni yakho. First sign to show that there is an altar in your life. Abanye abazalwane ngenye imini xa ndingenisa Some brethren one day, babhalisa into ethi babeye entabeni they narrate a story of going to the mountain, Bekwi-fasting. Fasting. Bayazichaza ke isizathu ebebeyeli uyozithandazela. They tell us the reasons why they went to pray. But there was this one brother endaphuma naye. Kodwa kwakhona lo mzalwane that I distinguish amongst them. Uthi mna ndandiyothandazela ilast. I went to pray against the spirit of lust. But xa ndibuyayo sabuya siwes. And when I came back from the mountain, the spirit of lust was too much in my life. Ithetha ukuthini loo nto? What does that mean? Ilast Inkanuko, inelungelo loba khona it has a legal right in your life ngoba izalwa sisibingelelo. because it was born through the altar. Omnye aye entabeni ayothandazela into ethile. Someone goes to a mountain to pray for a certain thing. Let's assume ayele ibhizinesi. Asiye sithi ke mhlawumbi uyele ezoshishini. You know mos ibhizinesi, mama uzenzwa, yinto ephikisana nepoverty. Business is contrary to poverty, or it fights poverty. Xa uthetha ngento yoba ngabana ufuna inqoba ipoverty, funeka ube nengeniso. When you say you want to conquer poverty, you have to have income. When you go up entabeni Xa usiya entabeni, uyothandazela ibhizinesi, praying about the business. Masithi kuye lo dade Let's say this sister is engazi uba kunesibingelelo empilweni yakhe. not knowing there's an altar in her life. Xa abuye esithi, "Glory to God, izinto zam ziyalayita." They come back and give glory to God. Uyile eDurban kakanye. We went to Durban once Zangena ii-customers. and customers got in, Aphinde aye kwesibini eDurban. and he goes back to Durban. Likhulu inamba yee-customers. The number of customers are growing. Aphinde aye eDurban okwesithathu. Goes the third time. Kunconywe kuthiwa into zikabani zirayithi okwawayentabeni. Applaud you to say your things are going well. Sisuke isibingelelo ngoba sikhona. Then the altar comes. Senze so. It drags you like this. Ah, Joko. Ezi zesithathu zikwelitwe zonke. The third merchandise, they will take on credit all of it. Uzabava besithi ndinyathele iinyawo zantathu ubheka phambili kodwa ndabuya umva zayi-6. They say, "I took three steps forward, but I took Into six steps eyenza loo back." nto isibingelelo sikayihlo. What makes that to happen is because of your father's altar. There is a voice esesibingelelweni. Kunelizwi that is in the altar of your father. Omnye Another person ubona ngumfana khamfana izangathi ntombi. A man is noticing a damsel. Awuzazi uba ngumfana isa Umfana nguwe apha. Waboyifaka yokuxhumana yona ngabafana. Qina wena. Bambe bambe intombi. Basindisiwe banoYesu, siyamthanda uYesu, sithanda glory to Jesus. Glory to Jesus. Sitshatiswa yicawa. The church is the one that is wedding us. Bayahamba babetha isitephu, babetha isitephu, babetha isitephu. And making the step, Bayamva baya phambili. And going forward. Bayawungena endlini yomtshato. You go to the matrimonial home. Xa bephakathi jikujonga emfazini wabo yena isandla. And they are in the middle. Ngoba imini yomtshato, a wedding day, Ngoba usuku lomtshato, ayingomtshato. It is not a marriage. Bekungenanto ngeli xesha bekwi-dating stage. There was nothing when they were in the dating stage. Bekungabonakali into ngeli xesha bebesenkonzweni. Nothing was showing. Kodwa kuthiwe bayafanelana. Abasafanelene. Yes. Xa bengena endlini, When they go to the matrimonial home, sibabona ke beyongena emnyango bebambene. We see them holding each other when they are entering the door. Xa befika endlini, But when they enter the home, they are separated. Ngoba kwenzekeni? Because what happened? Bhekela mntana, bhekela, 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 bhekela. Nangu umfazi wakho. There's your wife. Ndicela nizibambe ezi zinto ngoba abanye benu basaya kule ndawo ndithetha kuyo. Yes. Umtshato, Marriage. xa utshata nomntu When you are married to someone ongafanelanga uba uyatshata, that is not suitable for marriage, isibingelelo simyeka angene emtshatweni suke senze sona. the altar lets him to get into the marriage and then it drags that person back. Regardless, awukhulule, regardless yokusindisiwe okanye awusindiswanga, idivosi yeza. It doesn't matter you are saved or not saved, divorce is coming. Ngoba Why? kunesibingelelo. There is an altar in your father's house. It might be anything, ingangulo mfana, It may be the groom, not umtshakazi. not the bride. But ukuqhabalaka komtshato wabantu abanoYesu But the separation of a marriage of kunento kwenza believers, nezibingelelo eziqhabanayo. it has to do with the altars that are contrary to each other. Yaze ndinike i-time frame. Ndifuna ukunika nje ixesha. Lo mzalwane uyamthanda lo. This brother loves this sister. This sister loves the brother. Isibingelelo asingeni ndawo ethandweni. The altar does not enter into love, does not have business with love. Those are very cyanide, fasting as 18. So, Pastor, umgadi ethatha uzenzo angathi uyashumayela ethi yabona mna noba kungangena lo akukho nto ekwenzeka, hayi mayibe khona into eyenzekayo, mabe khona into esiyinqandayo kwangena into yokumama. Yes. Njengoba baqale ngomama omamukela ngoba ndiyathanda. Bele kude le nto ngathi into ezawumenza. This one ndiyathanda uyithetha kubantu abasaya kuyo. I like to speak this. Yenye yee-angle zamabandla akuyo abakhethwa. That is where the chosen people are being held. Ngoba umtshato udetermine idestiny yakho. Because marriage determines your destiny. Umfazi angayokufikisa, umfazi angabuyisa umva. A woman can take you to your destiny, a woman Okanye umyeni wakho angakufikisa okanye angabuyisa umva. or your husband can take you there or they can If drag you bekuthetha back. ngomtshato, If I were to speak about marriage, kukho abantu abatshatile kodwa bahlali kunye. there are people who are married but they are not living together. Ungakhohlwa sikwesi-signs soba sikhona isibingelelo. Do not forget, we are still in this juncture of signs that you identify that there is an altar in your life. Isokhona mzalwane? Are you there, brethren? Oh, sathetha. Yes. Kukho into ebuhlungu ekulena into yomtshato. There is something that is more painful in this thing of marriage. Utshatiswe nomntu ongeyophela nawe You marry into someone that is not a ngenxa yothando. because of love. Ufike kuthuthwana wendoda ongenayo nevision ngobomi. And you go to a man, a foolish man that does not even have a vision for life. Umfazi xa efika emzini, When a wife comes to a home, ujonga indoda ifuna kwenziwe ntoni ancedise. he looks at what the man has to do in the house and then Ye she into xa helps. ndithethayo mna When I speak, this is what, ngesimatha, according to Martha, wonke umntu unevision. Everyone has a vision. Xa utshata ungatshati umntu ozawubulala ivision yakho. When you get married, do not get married to someone who will kill your vision. Asithethi ngamtshato. We're not speaking about Sathetha Bible. ngescience We are speaking about science. yoba i-altar ikhona empilweni yakho. There is an altar available in your life. Kwakule ndawo ndithetha ngayo In this, yokuphika apha ukuthi zithi zintoni endizibonayo yokujonga how to identify endlini kabawo ezindihluphayo in your father's house that are troubling you. Kwalapha.